Hi, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji to kole moi laga bhabana share kole mon jai ase aro request kole mon jai ase. Etu bi ami khan Nagaland te rich churches khan bishi ase, dhun church khan bishi ase. Dangor church hoile bi hoi, kiman dangor ase, iman expand no thakibo pare. Hoile bi ami khan Nagaland te sai kena jaise koile, nichor laga kokai bhai khan, nichor laga ghor manu khan, ami khan surrounding te thaka, etu khan bishi dukh pa laga etu dikha time te nichor bi bishi mon dukh kure de. Etu bi alag nohoi kena, bimar hoi kena, dawai ekta tak bi kini kena khabole napare laga, enika laga bimar khan bishi dikhi ase. Etu para ami khan churches khan para bi hoi, alag alag te bishi help kuri thakibo pare. Hoile bi aro bi moi request aro moi laga bhabna share kuri mon thaka toh koile, dangor dangor churches khan, poisa thakia laga churches khan thakishe koile toh, enika bimar manu khan ke, enika dukh pa khan ke help kurishe koile bi aro bishi bhal hobo niki, moi laga bhabna etu ekta ase de. Modot kurina thakibo pare, hoile bi moi laga bhabna aro share kura laga ase ki, kile koile ami khan manu khan para bi ami khan ke Nagaland toh koile fully Christian ase, biswasi manu khan ase, manu enika biswas kura nishina ami khan laga kam te bi enika dukh manu ke enika help kuri kena start hoise, aro enika help kurina dikhishe koile toh manu bi ami khan laga example bi bhal ekta lobo niki, ami khan Nagaland Christian laga side para bi koina moi laga bhabna etu bi ahi thake. Dukh manu ke toh bishi ase, dukh manu, bimar manu bi bishi ase, sob ke toh ekebare help kuribo naparibo pare, hoile bi prarthana kuri kena bishi dukh aro kobole napare laga aro survive kuribole napare laga bimar para enika bandi kena thakia khan opor te sai sai kena enika help kurishe koile toh bishi bhal hobo niki, aro takhan bi enika help paishe koile toh Isor logote aro bi bishi osor te ahibo niki koina moi laga mon te etu bi bhabna ekta enika aha karne. Kile koile ami khan Nagaland te bi dhun church khan toh bishi ase. Moi laga eni bhabna, gari khan bi bhal kinibo lage, eku tate toh eku complain nai, hoile bi ekdam gari bi adjustable ekta para kini kena gari bhal, bishi wala, bhal wala loi kena tate bishi phelabole la bali toh koile 50-50 na, enika kuri kena kunba toh dukh manu khan ke enika help kuribo, aro church laga side te bi enika kurina, enika manu ke bi enika help kurina jaise koile toh bishi bhal hobo niki koina moi laga bhabna bi etu ase de. Modot nokore church khan para etu laga nohoi, hoile bi nichor para sai kena ja time te bimar manu khan kile koile bishi sal para bimar hoi kena kun bi modot kuribole napare, aro treatment te jabo napara karne bishi diri para bimar hoi kena bohi kena enika bishi biya bimar para lagi jai kena khabole bi nathake, aro etu logote treatment te jabole bi nathaki kena enika manu khan ami khan Nagaland te bishi dikhi pai ase. Etu karne ni moi laga bhabna, moi bi enika khan ke sa time te toh bishi mon dukh ekta, aro nichor bi enika laga situation te log pale toh nichor bi ki kuribole paribo na koina nichor bi enika mon te bishi bhabna kure. Aro viewers khan, alag alag manu khan para, YouTuber khan para bi apuna khan bi help kuribi na, moikhan ke enika koi thake. To apuna laga bhabna bi bishi bhal ase, hoile moi ekta YouTuber laga side laga bi moi ekta duita moi laga experience hi kobo, manu laga moi nakobo. YouTuber khan toh poisa bishi ase koina bishi manu enika expect kure, bhabi thake. Hoi, kunba toh koile poisa bishi pai, moina, hodai moina bishi pa laga khan bi thaki ase. Na kile koile YouTube laga toh eku thikana nai, kunba toh bishi pai, kunba toh napai. YouTube channel ase koina sob manu para pa laga nohoi de. Aro YouTuber subscriber bishi ase koina tahan para bishi pai ena nohoi. Subscriber hisab para nohoi kena views hisab te ase. Aro views bi ki laga ase, tate advertise ahe na nahe, etu hisab te ase. Aro moi ekta example kobo ki business kura khan hoile bi sob toh business ase de, chutu dangor sob toh business ase. Hoile bi kunba toh koile crore crore kama khan bi ase toh. Example, kunba toh koile 100, 200 din te kama khan bi ase toh. Aro kunba toh koile 1 taka, 1.5 taka kama khan bi ase. Kunba toh koile 1 taka bi nakama business bi ase. Same etu YouTube bi eninkai ase na. Etu karne YouTuber ase koile toh sob manu poisa ase niki eninka nohoi kena bishi, kunba toh kama bi nakama manu bi ase, YouTube te poisa bi napa manu bi ase. Kunba toh koile, oi, 2-3 moina bishi te, kunba toh koile 2 moina bishi te koina olop olop hoile bi eninka pa khan bi thaki ase. To eninka thake. Etu para ekjon duijon para paribole laga kam nohoi. Etu bimar manu ke eninka modot dibole laga toh etu karne sob manu mili kena eninka kam kurishe koile toh, etu paribole laga chance bishi ase, aro manu ke bi mon khushi na eninka naparile bi, parile bi try toh kurishe ho, manu para toh help kurishe ho koi kena Isor laga kam aro Isor laga morom toh kore ami khan bi manu ke eninka dekhai dile bishi bhal. Aro moikhan bishi manu toh koile bahar laga manu he dikhi de, bahar jaga te eninka dukh ase, etu ase. Oi, takhan ke bi help kuribo lage, nakuribo lage, etu toh nohoi hoile bi. Firstly, ami khan niju choka, niju kitchen te ki dukh ase na, niju kitchen tu ki ase koile, ami khan surrounding Nagaland busti khan tate Kunba pastor khan toh koile tangka bi nakhai kena kam kura, tangka bi kunba toh koile 2-3 hajar khai na kam kura khan bi bishi ase. Aro chutu churches khan toh koile poisa khan nathaki kena etia church maintenance kuribole bi napara laga church bi bishi thaki ase. Hoile bi dangor dangor churches khan toh koile tate contractor khan nohoile alag alag khan enika bishi dangor dangor manu khan thaka para tate charity donation khan dia toh koile kunba la churches khan toh bishi poisa thake. Etu para moi aji koa la toh koile sob churches ke koa la nohoi, hoile bi kunba poisa thakia laga churches khan ami khan Nagaland te thakishe koile toh na enika ni bimar manu khan nohoile alag alag enika khabole nathaka manu khan ke bi enika aru bi help kuri kena chaile toh bishi bhal hobo niki koina moi la bhabna share kura laga ase. Aru etu moi kuribo lage etu bi nohoi, hoile bi moi berai kena sa time te apuna etu koi di ase. Then age te koa nishina YouTuber khan ami khan charity bana toh koile mane sabi kunba toh koile bishi dur para jai kena bi charity banai. Aru nichu la kam chari kena bi charity banai. Aru kunba toh comments kure ke apuna bi help kuribi na, apuna toh khali views kamabole aru subscriber kamabole enika bi koi thake. To etu karne kam kurise koile toh sabi bhal kam kurise koile toh views bi pabo, subscriber bi pabo. Etu toh nichu para subscribe nokuribi koile bi manu khan khushi pale toh subscribe kuribo na. Enika ase. Etu karne etu nimite ami khan subscriber pabo karne, views pabo karne manu ke charity bana etu nohoi. Kunba laga charity video toh koile mane advertise bi naha laga charity bi ase de. Kile koile khao aro etu jokhom pa khan ki khan dekhaise koile toh etu advertise nahibo. Aro advertise aha nai koile toh YouTube te 1 taka bi pabole bi nohoi. Ami khan risk loi kena etu khan bi kuri de. Aro kunba laga channel khan toh koile enika khao khan dekhai kena charity bana karne etu bon hoi jabi ase. Company para delete kura bi ase. Hoile bi ami khan iman tak bi risk loi kena YouTube channel nichor iman dukh pai kena grow kura laga de. Aro apuna khan para madad kura karne 2-3 years, 4-5 years loi kena bi YouTube channel enika grow hoi kena enika kuri kena manu ke nichor logote ki ase, nichor logote YouTube channel thaka para etu para olop hoile bi chutu channel hoile bi etu loi kena manu ke help kuribole karne enika kure. Hoile bi kunba toh nabuji kena apuna khan bi enika help kuribi na enika kore. Aro koa nishina moi bi etu biya pala toh nohoi de, hoile moi ni nabuja khan thake etu karne eni bujai dia la ase. Moi bi kotha kotha charity video banabo koile toh moi la kam chari de na, aro moi video charity banabole jai, aro moi nichor para tel hali kena nichor laga time phelai kena jai, aro etu video edit kore, aro bhal para para tak toh manu para kinika etu video saile bhal hobo, nichor laga best try kore. Manu nishina bhal para banabo naparile bi na, enika hoi kena he 1 taka 2 taka hoile bi manu ke pabo na nai koina enika charity banai thake. Etu karne apuna khan opor te YouTuber khan laga dukh bi enika ase de koina etu koi di ase. So moi koa la kotha te galti thakile maaf kuri dibi. Hoile bi lobole la thakishe koile toh ami khan etu loi kena kurile bhal hobo na nai na koina etu bhabna kuribo karne share kurila ase. So thank you, God bless you, see you in the next video. Bye bye.